sod lice su hit ye lamp thata nun ne ofta mil kan mystre thara femmena e o de inthone virtun tha ye sache o an elektrich tha lyste hi thas an hine enam an foriet that heo hine mit christes rode tak ne bletsode ak heo hine frek lice bat Tha werth heo sona fram deovle gripen, and nideron tha eurdan je feol, and was swide je swenked. And hi tha hradlice to heora fader, equito, arendrakan sendon, and him thi saidon and hina badon fat hera de kone and mit heura suster ye halde and thase halga man ye bidden de arn and sona suase halga fader in thone virtun in eode tha ungan se deo vul se tha nunnan suengte of hire mude clipian suilce he dad bote don volde and thusquath what do they chire what do they ich ic me satonanum leachtrice tha com heo and bat me